Сандал сааспыт салаллан, садарыын уута сүүрүүтэ күтэр бэркэ салбаҕыран, Чооруоска тиийэн кэлбитэ. Атаһым Чооруос абыраа, аһын хараһый, хаар ууллан хорооммор уу киирдэ, ыы Чооруос уйатыгар киллэрбит, сааһы быһа аһаппыт, күтэри бэркэ маанылаабыт, күтэр көҥүл тарылыйан күнү-күннээн утуйбут. Тымныы кыһын обургу кырпай хаарын ыһыахтаан тиийэн кэлбит сотору. Дьукаахтыылар көспүттэр, күтэр хороон дьиэтигэр, күтэр аһын тобоҕун доҕоругар аһатар, үчүгэйин сыалааҕын бэйэтэ сиэн малыйар. Дьукааҕыам мин эйигин маанылаан аһатарыам, оттон эн миигин атаҕастаан эрэҕин ыы-ыы-ыы Онно күтэр кыыһыран Чооруоһу түөскэ биэрэн түһэрбит уонна кини оройун хайа тардан кэбиспит. Хааннаах төбө Чооруоспут онтон ыла үөскээбит. Күтэр буоллаҕына саас аайы хороонугар уу туолар буолан үөт төрдүгэр тахсан титирии олорор буолар үһү. Оттон кыра Чооруоспут аччыктыыры билбэккэ үлэлээн-хамсаан сүр бэркэ уйатыгар олорбут.